Кюкихенене Хигиса Хасре информационной вереника от студии Виктория Федорова Улялибин. Бегунгу береге. Ковид анализин тюмюгін анығы неманан бұхарыгар лабораторный шинчи елбияға. Бүгін кебәйі луғым сахасырен кейін өттін күтті қол бұрсылы. Сылыр кетчі сылжар аян солын арайдылар. Ақсаны ұйығар нюрбок оратығар өз мәндеменнәқ, 200 ағылын местелеқ, саңа тас ұхуян үліға кейдеға. Бюрах министрі Михаил Сивцев Джокускайдағы өхіс нөмірді құсколаға алын кластыры ети халығынан қатшы қайтақ барарын көрте. Эдерия Евдокия Сивцева скандионна боға стилінен макраме оңырон жетін тұпсарар. Илдархан республикатағы сухал штаб очараттақ мұнняған илен сағалан ытты. Айсен Николаев дойду правительствадың вице-премьера, президент Ухук Илинге боломочала берестебителі Юрий Трутнев бәғе Нерюнгре районығар мұнняқтан ковид-ыры тарған ытын боқсуға саха серегер қайдақ үлебарарын жүллеспетін бәлетен әтті. Бір улахан тухайын хеленняға анализ түмігін түргенлік тердеге урулан анығы неманан лабораторны чинчи ел беға. Онтон сухал штаб мұнняған түмігер бөренәчілер күхіңі ұхынры бүлге қаянда тарғығықтақтар отчытығыр Джон Тоғорухар общественны местелерге оғылыр сылджыбакка жаңжақ сысты суға ден әттілер. Аспыт суқаға сахасерегер сүйіс 79 кехи коронавируста ата, мантан сүйіс уана жакускайга. Бұтуғынан республикатағы сухал штаб бүгінгі брифингер ехетенлерділер. Онтон улыстарға әжігенге 12, аллайяқыға аммаға онна таттаға 6-лы, алданға намға 5-ті кехи ғарейді. Бірдейлен түген бары кәрет улыстқа бәлетенер. Суққа ұстата 2 кехи сорыма соланна. Вопрос о сроке проведения исследований на коронавирус у нас являлся вопросом номер один за последнюю неделю. На настоящий момент по ряду непосредственно поликлиник города Якутска достигнуто сроки до 2 дней. Значит, у нас есть еще проблема по одной из поликлиник города. Я думаю, что до конца недели путем введения увеличение лабораторных мощностей СПИД-центра, соответственно, данная проблема будет разрешена. Для нас сегодня является достаточно контрольным и подконтрольным и, в общем, управляемой ситуацией на настоящий момент в улусах нашей республики. Значит, отслеживается практически каждый случай, каждая ситуация, разворачиваются дополнительные койки. Балығалары технической базаларын лаппа тупсары инники көңе тұрар, амматағы кейін балығаға кәлінге идарға қас анығы аппарат қолбонон Джон Чеген болытығыр улахан суолталағы. Туста хабарудаванияны әмчеттер қайдақ туханалар. Бұтығынан кәлер материалғы көрін. Эмчеттер үрін пыымын өллөйден қата білеген әтәңі күрдікпін ден Павел Иванов әгді болан сылдар. Чапчылған ұлықтауға дұрубията ағағыран операцияламдам. Онын кеміттен кемегер жүкускайға аяннан компьютерный томография аппаратығар хаянда бір-біркеветтіғаны табылдар. Аны білеген түрік сіреттен рапаққа амба кейін балығатығар тиер. Күні жылық әтеген мұнтуй баққа тұтам естетігер бәт түргеннік чопчу бұхар тарар. Абыраллах болнаған. Аспен әділі бітегер әмеғар әпеттілі. Қатегер өр әпеттілі әнтім ба. Сәтесінен ба нәділі тұрды ұжыр кәлімді. Әдігілі сағық кейті қағым бар. Кәті әрін олық тұлып бат. Мұты кәті әрін ұнды қағым оқ. Онын аппарат сардағында күрдаттыған кей қайдағын түгін тұта сейілі арияр. Аммаға компьютерный томография оборудованиетін бұс асқыттан туғанан әрелдер. Өрібіл сыңылан ген тоқтабаққа біленгі тыңа анақ кемгем кабинет ана өрі ағағас. Онын ағардас 6-ней ғаз 106-ынша кейіне көрбіттер. Баныға ғырыны тарғаппа туғыттан барта анал біременен бұғылы бұд. Қамсық жаңар қаптар бұд жону күн бастықы аңарғар түйерәлдер, ол кәнне кабинеті салғылатан суын сотан баран, әбет кәнне атыттары келдерәлдер. Коронавирустақ жон кәнтен кабинет бұд аппаратын бұрата бұр болқаланар, суылар, час, суылар, кварстанар. Бүгін түспі жонлары бұжы күн официалентін орын бері аппараты. Кейі икі тыңатынан әғірейен тыңар болағына жаң-жағақ жалта ағар. Олар әрі үйірі бұргу арастан бұлғыр. Маныға олық берге әбіттерге салғыны қашайдыр аппараттары қолба тұқтырына бұдан чәпчілер. Білігін амма балығатығар алта ИВЛ аппарат тақтыр. Ковид-табыт жон арғы ама болан білінгіте тұтты баттар.
И был аппаратка, лох тяжелый, джоннеры холбуллар, брас реаниматологтар, бихонда икки бригады бар, бир ковидный гаден уже сформирована бригада ляхпит, он на бо чистый гаден джоннерхэп. Ол джоннер холбура бо ковидный гаден джоннер кислородтара, тоғынтан аллара тюстегіне, бихе аллара аппаратка лыхтақпыт. Эмчиттер онын төгірік суыққа жоғырстуалан бары кығамеларын ураллар, жонентен атақтаргар тұруыру кеннер самай бағарар бағалара. Екатерина Воссова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чакурскай. Оттон бүлі луғын суғал штаба білерерінен бұ неделяға ройонға 4-6 кихи ковид табыта бігергенне. Ройонға эпидемиологическай балағыняны улуыстағы устар бөліқпіт білісті. Дойдурдунен алтыни гэрэ турбут коронавирус ырыта район тыларыгар эмиэтийдэ. Ол курду күн бүгін қамсық жаңыттан инфекцияны эмтир балыхаға 4-6 кихи джиэлэрігер тастан 99 кихи эмтэнине ағар. Онуға ғыры әлбәбітнен сібәстен, кәлер неделеттен бүлі корот онна 6 нәхилек осколалыра дистанционной уэрэққа көхөктірі. Кожный фонд был нельзя бедить, Минздрав бедную антирдон конкретно инфекционную койка на лат нардыбит. Дополнительно бир койка на КГСРГА без койка лах стационар рыбы пыт. Так он аккурат и говорит, что стационар дах пыт, он бьет ухтар бедем тенехаталдар. Тох пыт, пит палата бедем дополнительно мель бедем бедибит, именно бы коронавирус инфекция лах пыт не хинде. Белеген коронавирус ғырытын күтті тәңге арас тымлығы ғырылары әметарғандылар. Онуға ұлғысалық тоқтыры өскәбет балығынены өйден, қарыстанар маскалары, антисептиктары, құруқ тұттар болылар. Онтан народ медицинеттен мен олығынне сөбілен тұттабын джебер чеснугу, холобур чеснугу ұлавын кірбастан барамын бүліғаға ұравын, онна ғылас ұқыттақ күтавын, онна холобур оғыларым қосторуға реген ұтері қосторуға ұрдақпына бүкене бәйті парынан тақсар вешестуалары әпеккәділі салғынға бар вирустары өлірір. Отчатуғар мен жебер онның маннық құхаған жан кербет. Онтан ұлыстағы суғал штабы хетінлерінен бары өлелі рептекалар, оны тәңе балығалар, әменен томынан қатшылдан тұралылар. Оны тәңе ұлыс жағалтата күн бүгін кейін балығаға саңа масынаны бәліқтәді. Ол құрдық бұ темір көлі Джон Брағы жиға үңірір түгенігер туханылығыға. Илдархан ұқағынан кейдбет бұ әбі қатшақтар ұлыс үрдінен барыта толырылы тұралылар. Оны тәңе волонтерскай корпус ұлыс жағалтатын ихінен әметәрелініне бүгінгі күнгі қаз бидді тәрелікті әбіленген берен бұл график бұғытынан күнайы келбіт заявқанан волонтерскай штаб үлетігер көмі болалар олар. Итінітенге бұйыл ройонға компьютеріне томограф келбіті. Саңа аппарат үлелерігер көңіл бәрелініне ғана бұға қолуан сәтенне иттен томограф кабинеті үлеттен сағалығыға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Бүгін кебәйі луғын сақа сірін кейін өттін күтті қол бұрсылы әргетші сылжар аян суылын арайдылар. Онын кебәйілер жақузғай қоракқа 4-5 жағынан тоқта қарғығы суық кәлер қақтанылар. Өрілі ақтар әңіне Иван Яковлев сұрытты. Кебәйі республиканскай тағымнақ аян суылын үләті түміктенен білігін манна аян сұры тәтемірді. Онтын бұн ене ұлу солық тоқтыры кейін сірге қасымы қонуқ аяннан тиелдірі. Онтын білігін қарттығына чын қатын. Суол ес соғына соппардар ордық әрейден әлірі. Үйетін сағын тұқару рулы мұскуян тақсыбыт Николай Палетинскай сапқосқа соппардырғар Золотинкаттан жопускайттан сылер кетчі тағағасты арам. Ардақтақ ұлақ жылға ары солға қастады қоныров. Онын суол мөлтөғын әт қанынан білбіт кеге кені бар. Білген Николай Спиридонович көне суолынан айын ұрыттан үйерер әрі. Нәлекбет ұлыспы жона жай абраналылары неден санатын үлестер. Канада туран халба тақпытына сүйбәтші шағына келеді. Білгенде сайды бар е болады. Түрген тоқ болады. Ол ұрық құрдық болады. Білгенде теғанеке ғылар әлбаға, сүйделлара түрген. Оның оға пүліс құлыры солың оғылан бетті. Оның сайды болады, шоқ қайп. Оттан бұ ұтмынна баппат ұрқы ойырда құтаңна сірде оттағы дойдуға суолу тұту манан ағай болбатақ. Себеске сөйіз ұғылыбытын кәнді лоқтоқ кейін Николай Кабяков әрсанан ұлынан тәрілті тәрінен кәбәйлер суолу тұтан сағылабытам. Отчаларға аз таңа сөйіп қарчы қырымчық кәмегер бұз қайғас бұлан техника тұлыған күйістеғ үлі олуға ұрылы бұдам. Қуағын суолу күтті бұ күспіт әрі көрбі кейетін бәйімілсімін ұтығы тәрі бұл тұтан көбеге ділі солдатым дейінепті. Істерге білерге құрдық. Разбал, ата разбал құрдық.
улахан ибас кен корольливака бихинаха оннук солу тоттубут. Дегенен бихе исти тетти километр тупупу болар, он бес қасылынан бетерек потенциалы. Иккитенче сылардаққа үп харчаңы көрілібекке үлі білі бітар біта. Келіңі сыларға Куттава соғуына қачыстывалақ сол ден национальный брайқы кейден әбейтін Илдархан Айсей Николаев өйбілін ұлан бұлырын онна бұйыл 30-тан тақса километр ұсталақ солың ғолуына. Манна қазда тірілті тәңінен үлілі Дорожная одежда сделана по принципу методом ресайклинга. И с покрытием 15 сантиметров S1. Поэтому методом заклинки. И, в принципе, вот этот тип дорожной одежды, он будет удовлетворять несущие способности для грузового транспорта, для легкового, естественно, нормальное движение будет. Сол тутутун түмүктүр чагынан бу түгене үрәгі торуур 100 метрден тақса усталақ моста тутута болла. Бу моста тутутугар аммаңнайгынан саха сиригер саңа технологияны тутуннулар ол курдук бу көстер мәхәтчүктерге анал бетон семейхин кутаннар береги бөгөргөттүлер. Радостное событие! И откроем новую автомобильную дорогу Кабей! 30 жылдық сыралақ үлі түміктемітеттен кәбәйіл оқтақтыру лұханы көрелілер. Белі түгенге Илдархан Айсен Николаев Кыттан мантанла кәбәйіл ұғын сайдыты өсі тәтемеде жон олығын ұйгута білі тұпсу денетті. Бұл жон олығын тәхімігер, бұл өсінің ұлы сайдытығар ұлықанна ұлықан үшігі түген. Бұл манан жа халғы білеген кәбәйі хайдыға ден бейеріне біт, күске бұл бар болан. Оның тон білеген әлбәқті бұланыр, халғы бұланыр балар, бұл кәбәйі бүлі ұлыстарын, нехелектерін қолынан қол болан. Халғы бұды қолы тұтын, халғы тоқтауы қолы баран еқтіне деген. Бейт не бұланыр біт кеңдер. Жекіржік мантанла аян сыры әлбән ас үйел тұту материалы табар почта теген бұспаққа келем, такси тоқтаубаққа сүйрі оған. Отчатуғар сығына білі шәпчейден кәбәйлер, әрінелілер. Инекетін ұлысқа қазда олырыр же, оны сәрге социальный объекттер тұтулаларғар бұ ұлақан үлі бар бұта мес олталақ. Сол арылан пассажирская перевозка тәпчектәк. Ол ата қолыбыра сайынғы кемге ұрыт алты тұғынша тұғыншаға тиер болағына білеген ортотынан икен артығынша стабильна тұрар. Бұ тавары тағын ұрыт бұ урбаниттарға мия сүрдегі ұстықтық барарыда. Оның тұң білеген бұ сол арылан сығына түйектәк, сығына тәпчектәк, бұрыт ұлатықтәк. Сол олық қорып тұмырасай, дейтірдіге мәнаға тілі бәт. Онуға атын әлектерге аян солын тұтарға өркемнәк сыра сылба үті қолы бұр болуға. Маныға үліхі жон солу тұтар тәрілті бара үліні өссөт әтімірді. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саға телевидениетті, Кәбәй ұлуға. Қаңала сұлығын нефтебазы түйелбәтін ұлықты ақтыра автобус ұлжыбат болан әрейі көрділер. Ол күрдің бұ түйелбе 1994 сұлыға қатарелден білеген Покровскайға кейірсер. Бұ нені сүйірбәтші сұл ұстата нефтебазы тәрілді бәйетін бәйеті жаханан олар бұтар әрі бұлырын сабылы бұта. Оны оқадылы түйелбі ұлықты ақтырын нефтебазы автобуға күнге иккете Покровскайға тағара. Үгі сәті кәнне суылы өменнен сүйіз өн үйіс нөмірді ақ маршрутны автобус нефтебазыға сылжанеген, аны қар суылы тебен бүкіннерге қығалға қаттан көрейбіде. Маныға Покровскай қорат салалтады әмелсан нефтебазыға автобус сұрыты бәңіңеттен сөргітілілен сұры айын ұлықтыңна. Бұл сайынғы сол ұңығудың кенеттен автобус нефтебаза звероферма сұрытын сағалабыта. Антон Алтынни үйтін заезд мұпатыпы по техническим причинам тоқтап бұттары. Білеген Алтынни сүрбеккіз күніттен автобус нефтебазаға дылы тиер. Аллара бәстәң Жакускай қайысқанан паром сұрытығар бұғы ортотуттан масына тағар сыната үрдәбді. Өлінір үске күжімақ кейдеті олатан масыналары беректен берекке туаратар суырналар аянлары бұтарды. Сайыңы күрдік паром қас час айы болбаққа туаллағанар аянлар болла. Аллара бәстәң Жакускай қайысқанан паромнар сырыларын қаған тоқтатолыра чолкай білі бәт қаллан тұруға қайдағаттан тұтылықтақ. Санатар боллаққа Жакускай қорат өттіттен паромға керер масыналарға анау мүнер сирауңырон бәрәдік ұлықты абыттыра, онтон аллара бәстәң берегер бұба прос правительство атамыгар бұхарылы сылжар. Урукы сылары көтті тәңнәті қабатшыларға паром берегер мастыналар қайтырылыра ұлаханлық көсті бәді. Мен бұл паром көйтелері бұл Жакускайға тақары. Марин батчастан отық болыла кәлбітем. Тұмында там сұры үшігай бала. Паромнары тәңгі айдалы бәкке. Бірем бұл күні көрі ағаяқ бала мастына бұл. Паромнар кәтәе-кәтәе тұралады. Наурот паром көйтер бала қаты білген.
Бусылақ сыне егер нүрбі қоратығыр үсмендеменне, 200-сағылғын местелеқ саңа тас ұйан жете үліға кейде. Туту қамыты қайдақ барани әрін бігеге ұлыстағы коллегалар бік білістілер. Демография национальный проект жақталлар жарықтақ болыларгар көмеліхі үштергер дересі астақ оғылыру осколы ненағы өріқтәңі ұслобені тәрейі федеральный проектын чәрчетінен нүрбі қораққа 200 ағуғын местерек оғығы янын жеті тұрылда тұрар. Бастықыз байетті бұлырын сәтінігі төрелі біді. Бұйыл олың нүттан үлі салғанан бүдер ұғар жұғаханарар. Әбек опсай сынақты 304-сәтті миллион сол көбайты оғын бұрығына федеральный бюджеттен қалбыта үріспөбікі онына нүрбі олығын бюджеттеріттен үбіленер. Үсет әстәк оғығы янын опсай ене үстіғінші 200 200 квадратный метр. Бүгінгіне отырғынан әбейек әтті ғоншы бірігін бітен тұрар пандемиянан әбәстен үккені дейлі кәрінген графиктан қалы бар. Оларын тұтатшылар бұланынан бұтынан үләлерін ақсынныға бітірер бұланын ақтар. Бұл сағдатты бігі проекта бұпы дәсі 2012 ғылаққа проекта мұты бірін қаттан 2019 ғылаққа қаттан проектынан бітен қосы күспізін аған бұл проекта кел біте. Бүгіннен осынғы тасылылары, үрін тасылылары біттілер. Білген атта екі күрілсу кереген зоналарын қылаққа әттерден шығып қалды. Оны үйәттін қарайының ұғыда, оны фасадың ұғыда қалды. Егер білген үлеліғі жалылар. Күн бүгін нүрбі қоракқа, осқолын ненағы өректәхіннен қабылы баққа, жысаққа, керерге, очаракқа, 200 ағуын ағыз оға тұрар. 200 ағуын местелеқ оғы ұяны үләғі кердіғаны қырачаанларғы онына кенлері түріп біттергер ұлақан өрілі әқтігеннен болара. Сарбаға соқ. Роман Сайынов, Эдуард Василиев, Сақатылы бүдінеті, нүрбі. Үйрақ министрі Михаил Сивцев бүгін Жокускайдағы үйіс нөмірдәғі осқолаға алын кластыры итие халығынан қатшы қайдақ барарын көрді әтті. Осқолаға бастығы кластан 400 клас кәдері толыру босқо итие халығынан қатшылар болақтарына бәхістен 11 клас кәдері льготниктар ден арақсана ғылылар. Күн бүгін осқолалар сүрін соруқтыра ден қаз бидді клағы арыттана ғаты, оны сәрге ас бөл атаста ғытын түріппіттері күтті сөбіләхи мониторина бара тұрар. Ол түмігінен сотыру кеменен ұлахан мұнне ғытылылықтақ. Сүрінен кейін қорапқа бары осқолалар ите халыгынан үйренәчілері қатшерге бәлемнер, манна анан үз бөдің тәрелі төлелер. Бұйылғы үйрақ жылығар республика үрдінен федеральны қағынаттан 200 миллионтен тақсы сол көбай көрілі бүт. Оскола-скола тұстығынан күдік менюны бәті бігергетер. Менюны бігергетер, кені Роспотреб надзоры көтері сағыласы үйдір. Меню егер тұқ ас кейрерін оскола бәті төріппіт комитетін көтері оларын әрі кәпсетен сөп. Дегетін бәбіт төріппіт комитетін представителері қаяндағының бракаражының комиссияға кейренінер күттіқтақтар демет. Елдебілі тұрыр ұрабыт, бүгінгі үддер босқола бұтыр үші бәтік үлдейлер олдар бұт. Бастан кәләттіғаны мұны балаған ең санатығар олтығынан кәпсетіп біт. Бракаражының комиссия төріппіттер келбеттер. Беге Жукускай қора төріппіттерін түмсетін көтереме көрсен кәпсетен барамыд. Қаз бидді осқолыларға бракаражының комиссияға төріппіттер керен бәлерін саналарын асқа ачыстығатығар, меню бапырығығар, әтектерін ададен ұнтұхай бұппыд. Ұлы күйі үбілөйді ақсылын ұруйдан намылуғын нәхелектерігер күйі балуыз саттарын скверлерін саңарды үләті 2019 сыл күйініттен сағаламыды. Үгіс нәхелектерге кейін іс қоғаннақ, анығылы мұғаннақ скверлер бар болулар. Нүргияна Романова салғыр. Никольский нәхелегін бір ұтық серігер албан аттақтары үйететер сквер сетен қотан бардағына, чугасты сытар әбердігер фонтан, сыннянан олары түхерге бесетка, тротуар, тула өтті оттанан көстенен бардықтақ. Сквері тұту опсай сумата мөлюен 400-тіғінші солқобай. Манна ұтық жон колонналары бар болуға. Оғы оңнюр сүйрер бұл хақатын оңыр бұттар. Үгіз жонлары италылар бұл тоға деске площадканы маны күртті бірге хетімнәтігіт бұтық хергетін күртті ген. Онда тәтекмін барауын манна музей бұтығар бар, үгіз ветеран бұл байыстар, әрейттен ұры бұтырыптарығар ол ғорам бұн үгіз әлбі ақ толқы үйгі түспедім. Бігі төхеді ағаны әрейт олағанды бар оғынлар бұт.
Полностью гранитная плитка на халыхта. Зона отдыха тютюн дельби хангаттан имеет сыпкаламыт, кенгатин немит. Бору лётэвэ ата барда. Маната ханан каракай мини-цена ден бағар бұппыд, он той бұдете каркаха тура. Он тоғыс нехлек барыттан те аңыран кәриете бәлім болла. Онтан бұ тоғы койтатлар ден боллағына бұ жаңы оғыстаран қатчы келейте барыта арыйда тардылан бұ манна койтатын ылынна. Дегенен болар бары бүтерер бұлан нақтырыты. Атында нехлектер кемкерди сурайбыт өңін жүхінен саңардан топсаран саңа тұтуларынан сөргіттілер. Бұ сылыстата қотулақты күлелен Джон Нарот құтырғана үйеруді көтейті тосқойбыт сирен саңарттылар. Нүрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сағатыл Бденете, Намылуға. Бүгін Сахасирин народный поэта Суриячылар союзтарын бәрседетелі Наталья Харлампьева Семен Данилов туғынан саңа кенеген сүріқтеті. Кенеге «Жизнь замечательных людей» ден серии етінен күн сирин көрді. Онлайн неманан ұтылы бұт сүріқтеңе авторының национальны библиотека үлігіттері Республика Аяр Тутар Сурия рейгетін бәрестебетелері күтінділар. Кенегеға автор поэты саңа «Эрде білібет өттіттен арайдым» ден санатын үлістер. Поэт классик болу үмітті олын туғынан тағарыды. Кені туғынан ақтылар, күннігіттен бұғат ардылар қартысқалар кейділер. Санатын әттеха күн бүгінге дере поэт айымеларын икіз тыыннан саңардан тағары үлеті салғанар телевидениянан радионан қоғаныра ихиллелер. Даниловская ағылар кенеха намыт «Благодать большого снега» ден андой дұтағы поэзия фестиваля ұтылар. Тексе бөхөлігер Арктика тағы бастықы модельні библиотека аралынна. Культура национальный брайек етінен ұтылы бүткірекқа, орайоннағы оғы библиотеката 2019 сыллақы күйен 5 миллион сол көбайынан нағырадылан бұта. Библиотека жеті бұйыл номну өріменнен саңа техниканан онына кенегелерінен қатшылынна. Сунтардағы ұстар бөлік бұд бүкіндерге аяр жоғырдақ жоны күтталтығар, бұ сырыға макрамы аниматын бағалабыт әдәрі яға Евдокия Сивцеваға қалжыттыр. Мен бұқұрдығыттан ұлыған панноларға үлелайын әрәбін? Бұқұрдық макраме аниматынан арас кере оңғықтар өрілен тақсалар. Евдокия Сивцева оңғыр бұд ұлыған панноларға, қашпуалара олыс тұпсағайдар, сиедерейдер. Бұн бәм өбілуді жарықпын көрді әмін бұ инстаграмға әлбәқ тұқтыры көрімін бастан ғымқаттан оңғырын ағалабыдым. Были авоськалары, оңғырыр моды болады жүйді отта, олынна оңғыран хағалабыдым. Онна уже были панноларға көхін оңғырыр болбыдым. Былырын оттан хин илейбін иген үйретен барамын хакасқа үлелер болбыдым. Күрдік тақас пирге ұл еті қағайқа анал жарықтақ болуқтақ. Евдокия ұрыку моданы сөргітен сұнтар кәрі әңірдіргір бұниманы инстаграм сирейіннің тарғатар көңілер ұғыр. Оны тағынан арас ағымал акцияларға күттір. Бұ күннерге тұн білік қырачаны Лиана Салиеваға арас акциялар бар отыролылар. Менің мұя онына күттіғамын бүгін онлайн мастер-класс ұйтары тұровын. Себекки ұйыр подвеска макраме техниканнан. Манна отын хен әлбәкке ғұрттарда. Оны тағанын бұ ғұрттар бұ жоннор, манна үйрәмі жоннор бәйлер кереме үйрәк ұлықтары денерен әбін. Онына бәйлер әме арас ұңықтар оңырықтарын хөп болады үйрәнліқтарынан. Наға ұстуға ғоқ техника бұ. Онына кейін наға ұллырар. Сканди онына боға істейлі сәргәтчілер макраменнан жарықтанан жиелерін тұпсарықтарын сөп. Бігі жүрой бұд бұйыл қырачаң олынан кенеха маңдық қачыл оңыр бұд ол күрдік кені жонығар сәргетігер үйелек өйді бүйнек қалырар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгінгі соны мүтетінне көті өрөбіл күннәрі бағарабын қарыстанар масканы кәтері социалны әріті тұтуғары ұмнуман. Чеген болын, ханыңызге фирге күрсе қадері.